Ripengrang, sakantikon da·alni gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alni topic de screen record ka·na mai application-ko jakkalo nambata. An·chingni phone-oba screen record ka·ani option de dongamo. Jensalo uano na·simang video-ko record ka·gen, uan somoio na·simang video-o maikoba mesokna am·genchimode, na·simang mesokna man·jawa. Indiba, da·al anga je application-ko agangen, ia application-ko jakkala ong·ode na·simang video record ka·an somoio na·simang je bostuko mesokna am·enga, ua bostuko na·simang arrow on·e, arrow symbol on·e na·simang easily mesokna man·gen. Uni gimin screen record ka·nade, screen record video ka·nade, ia application de one of the best application ong·a. Uni gimin ia application-ko bang·a manderangan jakkalenga, bang·a YouTuber-rangan jakkalenga. Angaba ia application-ko jakkalenga, screen record ka·nade. Uni gimin ia application-ara mai bimung minga aro iako bananiko man·gen, na·simangna details ong·enba ia video agangen, aro mai mai setting-ko dakode uano video record-ko ka·na man·gen. Uni gimin ia video de bilongen na·simangna helpful ong·na sienga. Video-ko skip ka·gija a·bachengani bon·ona nibo. Unosa ma·sigen, aro saoba ia channel-o gitalgipa re·bae channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode ia channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgipinaba sikdepbo. Daken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Ripengrang, ia application-ko de screen record ka·na de one of the best application-oba ong·aia. Maina ia application-kon bang·a manderang jakkalbatengane, screen record ka·na de. Uni gimin ia screen record ka·gipa application-ni bimung de X Recorder-ni bimung minga. Na·simang iako de Play Store-niko man·gen, Play Store-o na·simang install ka·na nanggen. Install ka·ani ja·mano iano mamung watermark dongja, pura free ne. Na·simang iako jakkalna man·gen. Uni gimin iano na·simang setting-ko dakna nanggen, ua setting-rangko dakosa na·simang uano brush-rangko, arrow symbol-rangko on·na man·gen. Uni gimin ia setting-rangko maikai on ka·gen aro maikai screen record ka·na nanga, hai da·o an·ching joljol mobile screen-o niangna. Ian da·o mobile screen-o hajok, ian da·o na·simang nikna man·enga screen-o ian X Recorder app ne. Ia application-ko da na·simang Play Store-o na·simang X Recorder inemina na·simang search ka·ebo, ong·jaoba na·simang screen record app inemina na·simang search ka·ebo, uno nigipa song aigen, na·simang iako install ka·e rabone. Install ka·ani ja·mano na·simang iako open ka·na nanggen, skanggipa na·simang iako open ka·bone. Iako na·simang open ka·bo. Jensalo na·simang install ka·emna gital open ka·gen, uan somoide na·simang allow-ni ka·ani option mesokgen, uako na·simang allow option iba ong·ode na·simang allow ka·taibone. Na·simang uni ja·mande, allow ka·ani ja·mande, na·simang jensalo open ka·gen, ian dake interface ong·gen. Da·ode na·simang iano setting-ni option-ko nigen ia. Ia setting mo, ia setting-o click ka·na nanggen. Ia setting-o click ka·ani ja·mane na·simang iano nikna man·gen setting-oba. Audio setting, microphone, 100%, iano video setting. Iano video-ni quality-ko baita donna sika, 720, 1080, dake na·simang donna sika donna man·a. Na·simang save location ia file aro video-ni segment size. Iako na·simang gimikko iano ka·na man·gen. Uni ja·mano na·simang iano bang·a option donga, indiba iarangkode dongen. Uni ja·mano da·ode na·simang tools-ko nigen na. Ia tools-o na·simang main. Na·simang ian screen record ka·an somoi na·simang ian tools-rangkode jakkalna nanggen. Da·o na·simang nikna man·enga ia da·o angni salbagipa. Ian, ia brush ne, ia brush. Iagipa brush. Aro iako na·simang on ka·e donode, na·simang directly uako click ka·e screenshot ka·na man·gen. Aro na·a screen record ka·an somoio nang·ni face-koba mesokna sikenchimode video dake iano click ka·na nanggen ia camera. Iako na·simang nikna man·enga. Iakoba enable ka·genchimode jensalo na·simang screen record ka·gen, uan somoio nang·ni face-koba, nang·ni mikkangkoba iano niken. Uni ja·mano na·simang ia touch show, iako na·simang click ka·a ong·ode, iano na·simang nikna man·gen. Ia touch show, yes, I can, iano click ka·a ong·ode na·simang ia touch ka·mitingo ia maibako red color dake ball-ko niken. Jam na·simang language-rangko select ka·na sikode select ka·na man·gen, indiba select ka·jaba ong·aia. Main de ian brush aro screenshot aro ia camera, na·simang ia ge·gittamko enable ka·e donbo. Da·o na·simang nikna man·enga iade brush ne. Ia brush-ko enable ka·ja ong·ode, iano mesokjachim. Da·o anga brush-ni kamko na·simangna mesoken. Ia brush mo, ia brush-o ia click ka·ani ja·mano iandake click ka·bo, click ka·ani ja·mano na·simang ia ka·mao bang·a option-ko nikenga. Iano na·simang click ka·na man·gen ia arrow ba na·simangna example dake mesokna, na·simang ia audio setting iako na·simang mesokengamo. Ia audio setting ian dake na·simang mesokna man·gen. Ia microphone dake na·simang mesokna man·gen mo. Video jensalo record ka·gen uan somoi na·simang dake record ka·gipano na·simang example dake na·simang mesokna man·gen. Aro na·simang arrow-ni option-koba donga ia. Ian dake arrow-koba na·simang on·na man·gen. Uni ja·mano ia round, iakoba man·gen, dake round-koba man·gen. Na·simang iano minggni minggittam donga aro brush-o click ka·angode na·simang ia dake jaksi dake dake on·na man·gen. Uni gimin ia video-de bilongen nama one of the best application screen record ka·na mangmangnade ne. Bilongen nama, na·simangba iako jakkalbo, unode na·simangni video-ni quality-ba namgen aro na·simangni video-ni jemangan nienga uamangba altuaen ma·siaigen. Uni gimin na·simangba iako jakkalbo, indaken record ka·bo. Da·o angni je je setting-ko mesoka na·simangna iako on ka·e ra·bo, uni ja·mande na·simang easily screen record ka·aibo. Ripengrang, ia application-ko na·simang jakkalbo ne. Ia application-ko jakkalode na·simangni video-ni quality-ba nambatgen. Aro na·simang je video-ko na·simang record ka·enga ua video-ko na·simang altuaenba ma·sibatenba na·simang record ka·e video shoot ka·na man·gen. Uni gimin na·simang ia video-ko namnigenchimode, ia video-niko maikoba information man·genchimode, na·simang ia video-ko like ka·e aro channel-ko subscribe ka·e aro channel video-ko share ka·atbo.